Mae'n warth nad ydym ni'n derbyn addysg drwy gyfrwng ein hiaith ni ein hunain. Cawsom ein haddysg drwy gyfrwng y Gymraeg gydol ein cyfnod yn yr ysgol. Ond wrth gyrraedd y brif ysgol, cawn ein hamddifadu o'n hawl sylfaenol fel Cymru Cymraeg i dderbyn ein addysg yn ein mamiaeth. Ei bod hi'n bosibl astudio rhai pynciau trwy gyfrwng y Gymraeg, rhaid cofio ei bod yn y lleiafrif ac fe anwybyddir y Cymru Cymraeg yn llwyr mewn rhai adrannau. Nid yw un seminar fan hyn a fan draw yn ddigonol. Dim ond trwy fyny ein hawl i addysg Gymraeg heddiw a gallwn sicrhau tegwch i'r Cymru yn y dyfodol. Dydym ni ddim yn derbyn y lol syrhaus sy'n honni nad yw'r Gymraeg yn gyfrwng digon safonol i'r byd academaidd. Rwtsh pur yw hyn. Rydyn amwel diwedd ar y syrhad sydd yn erbyn y Gymraeg yn ei prifysgolion. Yn enwedig o ystyried y nifer pitw o fodiwlau a chyrsiau y medrwn ni astudio trwy gyfrwng y Gymraeg. Amlygir yr anghyfartaledd hwn wrth ystyried mae dim ond 0.5% o gyllideb addysg uwch Cymru sy'n cael ei wario ar addysg Gymraeg. Rydym am fyny'r hawl i astudio drwy'r Gymraeg. Rhaid cael lle iddi yn ein prifysgolion mwyn gwireddu'r freuddwyd o Gymru ddwyieithog. Galwn am Coleg Ffederal Cymraeg. Strwythur newydd a fydd yn sicrhau datblygu adnoddau drwy gyfrwng y Gymraeg, yn ogystal â rhoi sail gadarn i adeiladu ar y ddarpariaeth. Cred imca fod angen newid radical a sefydlu Coleg Ffederal fydd yn sicrhau ffyniant addysg Gymraeg yn y sector addysg uwch. Byddai gan y Coleg Ffederal gangen mewn sawl sefydliad addysg uwch ar draws Cymru, gan sicrhau na fyddem yn creu rhyw fath o geto. Byddai strwythur o'r fath yn sicrhau y cael cyllid ei wario yn y llefydd cywir, a hynny ar byd datblygu addysg Gymraeg yn yr ystod mwyaf eang o bynciau. Dewch erbyn 1 o'r gloch i ganolfan y Morlan Aberystwyth. Cyfle i chi godi eich llais mewn rali genedlaethol. I ni'n medru gweld dyfodol i addysg Gymraeg. Ydych chi?